Dongka Chingthu Higher Secondary School along Fresher Meet kapadopon. Dongka Chingthu Higher Secondary School along pining 2022 aningkan HS first year angdeng along amen kachethapdunmi atum aphan kangthum karne mate Fresher Meet kapadopon. Dongka Chingthu Higher Secondary School along Fresher Meet kapadopon along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Longmirjeng College along Principal, KSA Dentaghat aro ameiphu lapen chunbang lapen Dongka Chingthu HS School along Principal pen chenglok staff do-an atum chetongdun. Labangso amei along Dongka Chingthu HS School along kapachingthurji aphan Boys Common Room, Girls Common Room lapen Library along furniture heihui kenangsot lang pusi Dongka Chingthu HS School Principal pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi arideng pinpor alo pajirdun. Dongka Chingthu Higher Secondary School atum pen neliphan Chief Guest esam nangthanlo. Lapen dak a-school idu HSLC 45% something, 46% longlo HSLC. Lapen higher secondary non freshers ke penang an do 100, 101. So student atum kedo si ning chelo laso school ke campus ta mesen, lapen teaching staff ta nongkok ke dolang ka, kabi sami neliphan thekan pen ke neliphan ta memorandum nangpidun do, ne study lapen ne secretary atum pen si teaching work pen ke thekan akam kepachunji aphansi ne bor-i. Pini dolang lake neli rure te itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pensi awareness campaign kick off lo lapen launch lo lapen laso aphi-an ke neli sudden visit, school visit bomlo lapen block wise lapen itum education a-team atum dambomlo. Jate je kosonsi reformation aphan keklem pon thekji ma. Lapen ning chelo bi, netum a-vision do, netum a-mission do 2025, within 5 years angbong netum something change will come up. Te sir, nangli Korkanthi area nangke-visit pen la education awareness aputhak kosonsi result longpo la sir? Ne visit lo dak angbong pen. Penang an school visit lo, non teachers atum akam cheklem awareness dotanglo. Rong atok atok anu along sitame non education aputhak alam pen monit atum chethantanglo. Lapen school student organization atum, especially alangtum nangcherapdunlo, KSA pen chenglok, ASU, AAPSU pen chenglok atum nangcherapdun pen ajok school visit lo, then education system lo rong along nangtum media atum anta nangcherapdun vek nangpo. So education pen patangte itum aphrang unpo. Thank you, sir. Okay, thank you.